be the driver. מאמי, ווער דרייט די toys אפ? גענוג געווען, אלעס האט א שיעור, מ'קען דאך נישט אזוי. Okay, האלט דיך רואיג הערשל. כ'האב דיר שוין געזאגט, ווען ס'קומט צו קויפן, די ערשטע זאך, דארפסטו רופן די חברה. Good morning, thank you. Mint Capital. Mint Capital. Mint Capital. Mint Capital. Mint Capital. Mint Capital. Mint Capital, how may I help you? Mint Capital, can I help you?